Үөрэҕи уонна практиканы дьүөрэлээн устудьуоннары дьиҥ олоххо үлэҕэ-хамнаска уһуйуохтара. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията базовай кафедралары үлэлэтэр былааннаах. Туһааннаах хайысхаларынан кафедралары тэрилтэлэргэ арыйыахтара Екатерина Аммосова салгыыр. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар билигин 1305 студент күнүскү үөрэххэ билиини иҥэринэр. Нам улууһун Аппааны бөһүөлэгиттэн сылдьар Лидия Рожкова зоотехник буолуохтаах. Эдэр кыыс сайыҥҥы ыйдарга дойдутугар тахсан маяк хаһаайыстыбаҕа көмөлөһөр. Двойной аппараттарга үөрэнэбит. Ынахтары хайдах аһатары, тугунан аһатары, инаны барытын үөрэтэбит. Академия студеннара күөх сайын устата эрэ буолбакка, аны үөрэх дьылын эргиччи үлэ-хамнаска эриллэн билиилэрин чиҥэтиэхтэрэ. Ити барыта базовай кафедралар нөҥүө буолуоҕа. Кафедралары идэҕэ сыһыаннаах хайысхаларынан тэрилтэлэргэ арыйыахтара. Онно эдэр дьон сылдьан сүөһү-сылгы иитиитигэр, сир оҥоруутугар, техникаҕа, наукаҕа сыһыаннаах быһаччы сүбэни ылыахтара. Кинилэр базаларыгар класстар баар буолуохтаахтар. Качественный үөрэх ыытылларыгар эппиэттиэхтээхтэр. Бу тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьар дьоннор маастар быһыытынан оҕолорбутун үөрэтиэхтээхтэр студеннары. Кэлэр үөрэх дьылыттан базовай кафедралары Саха племхолбоһукка итиэннэ Туймаада Лизин компанияҕа тэрийиэхтэрэ. Чуолаан Туймаада Лизин бөттүгэр уопуттаах. Урут компания иһинэн баар үс сыахха технологтар практикаларын бараллара. Инникитин ону сөргүтүөххэ эмиэ сөп. Онтон бу сырыыга агроинженердэри дьарыктыахтара. Бу техническэй үөрэҕирии сайдыахтаах диэн боппуруоһу туруорарга биһиги коллектив өйүүр. Оннуттан уонна кылаас биэрэргэ уопсайынан база көмөлөһөргө базаны биэрэбит бэлэммит диэн этиэхпитин наада. Онон сервисинэ бэйэбит центрдаахпыт, площадьтарбыт кылаас оҥорорго эмиэ бэлэмнэр. Үөрэҕи үлэни кытта дьүөрэлиир сүүрээни академия сылтан сыл кэҥэтэн иһиэхтээх. Сылгы иитиитигэр сатабыл уонна бөртө хаһаайыстыбалары кытта бииргэ үлэлиир былааннаахтар. Пока бөртөнү кытта договорбут суох. Сатабыллары кытта договордаахпыт, онно бараммыт сылгы базатыгар ол сылгыны көсүһүннэрэн сахалгытын аһатыытын, сиэриитин, убаһаны көрүүнү, косяктары формируйдулларын иһин онно билсиэхтэрэ. Онон тыа хаһаайыстыбатын академиятын студеннара базовай кафедраларга тиийэн Этэргэ дылы, илиилэринэн-атахтарынан тутан-хабан сатабылы үөрүйэҕи иҥэриниэхтэрэ. Онтон ол идэни баһылыырга саамай сүрүн энчирээбэт тирэҕинэн буолар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.